Saib seb lej yuav tawm li cas na. 16 rub nqi, 16 rub nqi. Saib seb lej, sib lej xwb ntag. Sib lej kub xwb au. Au, sib lej kub xwb au. Plaws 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 xwb ntag au, sib lej kub au. Au, au. Qhais nej qhais yus au. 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 Xab npawm dub npawm dub. Ua tshov kiag. Kav liam, kav liam. Au, sib lej kub au. Sib lej kub xwb na. Nrho pa dhau lawm. Tsis ua. Nrho pa lawm. Nrho pa lawm. Tuaj sab nram no thiaj tsis nco. Sab pem nrho pa dhau lawm. Sib lej kub xwb no ob tug no. Vaj cai lawm xwb ntag. Leej twg vas twg nyob xwb na. Sib phim tiag tiag ob tug no. Luaj ib zam nkaus li ntag. Cas Maiv Xis siv tso zis lawm. Leej twg yuav pom nqa na khub no. Lom zem heev lawm, ua tsuag lawm nej na. Ua tsuag thiaj tau fawm noj lawm. Raug xwb xwb no khub no. Khub no mas tawv, nyuaj ej nyuaj tawv nyuaj txawj kub na. Saib leej twg yuav ua rau leej twg nres kiag xav tswv yim li no lawm ntag. Saib seb yuav ua li cas. Tseem nres xav tswv yim lawm na. Ua tsuag tsuag na nej na. Tseem nres xav kiag li no lawm. Xav tswv yim tso mam nrau na. Kuj yog nrau ob pwm ces ceev nres kiag no ob yog. Dub cug tsis laib li ntag. Heev tiag tiag. Dub xav xav dub ces thau khiav kiag lawm. Heev tiag tiag li tus no.